Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, wa ba'd. Avdive nakratko, inšallah, ka dolžina amen jekhe videoja ki tema odova so, neli, nekoj pišingja mange, soj tano odova rukija. Nekoj taro manuša džanena soj odova, nekoj taro manuša na džanena soj odova. Hem amende, za žal, neli, ko Roma tano širimo deka koga šunela pe šerijatsko rukija ili nešto, te vakerav, čitibe Kur'ani, odova nešto mora te slučinel pes, mora nešto te ovel opasno, za da, te vakerav, te vikinen pes asavke manuša ili te džan pes ko asavke manuša. Soj u stvari adava šerijatsko rukija ko islami? So značinela šerijatsko rukija ko islami? So kerela pes ki adaja rukija? Sar prvo, mora te džana deka odova nane nešto soj tano strašno. Šerijatsko rukija tano, te vakerav, sar ki medicina, te dža ko nesavo doktori, hem te rode to leko. Rukija tano te čitinel pe nešto taro Kur'an, kova so Allah te bareke ve teala objavingja odredime ajetija, kova soj tano šifa e manušenge, kova soj tano leko e manušenge. Soske amenge o Allah te bareke ve teala ko Kur'ani Azimušan objasningja deka bičhalgja amenge o Kur'ani sar leko amenge manušenge. Vakergja: "Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve šifaun ve rahmetun lil mu'minin." Amen o Kur'ani objavingjem le sar šifa, sar leko, hem sar rahmeti e mu'minenge. Hem adaleske džanaja deka o Kur'an nane samo nešto soj tano objavimo taro Allah samo čitibaske, nego odova mukhlja le amenge o Allah te bareke ve teala hem sar leko vaši sa amare bolestija kova so isi upro amende. Pa adaleske učenjakija e šerijateskere vakerena deka odova so lečinela o Kur'an, to jest i šerijatsko rukija, na lečinela i medicina. Sar odova agjaar? Džanena li kozom slučajevija šungjem hem sine amen taro iskustvija, manuša, nane lenge fino, dukhala len šero, isi len razna bolestija, hem džana ko doktori, kerena lenge, te vakerav, nesave kontrole, hem vakerena lenge deka tane sa šukar, ništo nane lenge. Ki kraj ka, pala ko adava so čitinela pes rukija, doznajnela pes deka nešto sine, te vakerav, ja džinska napadija, ja nesave urokija, ja nesave sihrija upra ko manuša. Pala ko adava, nakon so ka čitinel pe šerijatsko rukija, izinea taro Allah te bareke ve teala, o manuš ovela but pošukar. Adaleske vakeraja, odova so šaj te kerel i šerijatsko rukija, to jest o kitabi Allaheskoro, o Kur'ani, adava soj tano vakerdo tari strana Allaheskere te bareke ve teala, našti te kerel i medicina. Hem adaleske, kaske čitinela pes šerijatsko rukija? Poznato tano deka šerijatsko rukija čitinela pes manušenge kova soj nasvale taro džinska napadija, taro urokija, amende lejbe jakhendar vikinela pes odova, ili taro nesave sihrija, taro nesave magije. Oja, odoleske da čitinela pe šerijatsko rukija. Ama, šerijatsko rukija čitinela pe hem nasvale manušenge. Sar so vakergja Aiša radijallahu anha ko hadisi ko imam Muslimeskoro, rahimehullahu teala, alo, deka vakergja Aiša radijallahu anha, vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam jekh dive alo leske Osman ibn el As, radijallahu anhu, hem vakergja leske: Ja Resulallah, me sar prifatingjum o islami, isi ma jekh bolest kova soj tano hronično. Znači, na vakergja leske džinska napadija, na vakergja leske ništo. Nego vakergja leske hronično bolest isi ma. So preporačinea mange, ja Resulallah, so te kerav? Pa o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja leske te astarel pes ko odredimo than. Te vakerel trin puti bismillah, hem te čitinel peske rukija, odova ka nakhel. Pa vakerela o Osman ibn el As radijallahu anhu, kergjum agjaar sar so vakergja mange o poslaniko alejhi salatu ve selam, hem izinea taro Allah čačipaske sa adava nakhla mandar. Hronično bolest sine le, izinea taro Allah nakhla. Džanea panda asavke slučajevija kova so sine sahaben. Primer, ki jekh taro bitke, koga o poslaniko alejhi salatu ve selam rodingja e Alija radijallahu anhu te del li zastava, ov te vodinel i bitka. Neli o sahabija vakergje poslanikoske alejhi salatu ve selam: Ja Resulallah, e Alija radijallahu anhu isi le but problemi pe jakhencar. Našti phravela pe jakhe o Ali radijallahu anhu, na dikhela šukar. Pa o poslaniko alejhi salatu ve selam vikingja le, čhigja leske pe vasta ko jakhe Alijaske radijallahu anhu, čitingja leske, hem pala ko adava o Ali radijallahu anhu dikhla. So značinela deka e Alija radijallahu anhu na sine le džinja, na sine le nesave, te vakerav, problemija sihrencar hem slično, nego akava i tano dokaz amenge sar so vakerela Aiša radijallahu anhu, Ha, ko javer hadisi prenesina, akala na sine vakerela bolesniko, kas o poslaniko, alejhi salatu ve selam, ka džal leske sine ko misafirluko, a te na čitinel leske šerijatsko rukje, ili te na čitinel leske nešto taro Kur'ani te šaj o manuš te saslol. Adaleske, šukar tano te džana deka šerijatsko rukja tano nešto so čitinela pe samo Kur'an. Ništo taro zapisija, ništo taro ajmalije, ništo taro na džanava save bukja. Znači, čitinela pe samo Kur'an ko anav Allaheske tebareke ve teala, hem o Allah tebareke ve teala, ako mukhlja bereketi odova manuš te lečinel pe, ka lečinel pe, ako Allah mangela te iskušinel le, ka iskušinel le. Ali, amen te vakera kova so bavinaja amen, neli, čitibaja rukija, sem samo sebepi kova so Allah tebareke ve teala mukhlja. O manuš kova so džanela te čitinel šukar arapski, ov šaj te čitinel korkori peske rukija. Ne mora te džal nikaste te čitinel leske rukija. Isi odredime ajetija kova so šaj o manuš te čitinel korkori peske. E akana normalno, nekoj darala, nekoj na mangela, nekoj po povereni isi le upra ko rukadžije so nane sporno, nane niso problemi. Bitno i tano, mangaja te objasnina deka i rukija tano sar te del tut nesavo doktori, nesavo hapi te pije. Koga džaja ko doktori, isi nešto so amen na dikhaja, nesavo nasvalipe, nesave bakterije, te vakera ko amaro telo, kova so predizvikunena amenge palo kadava razna bolestija. Ama dali odova, iako amen adala bakterije na dikhaja, iako amen adava nasvalipe na dikhaja le amare jakhencar, dali ko odova verunaja? Koga džaja ko doktori, otkoga kerena amenge snimke, vakerena amenge, akava, akava nasvalipe isi tut. Amen amare jakhenca adava na dikhaja. Ama verunaja li ko adava? Normalno tano deka verunaja. Isto agjaar i isi nasvalipe kova soj tane predizvikujme taro džinska napadija, sihrija ili urokija. Isto asavke nasvalipe isi. Kova so amen na dikhaja len, ali ola postojnena. Hem dikhena pe tek togaš koga o rukadžija te vakera počnela te čitinel rukija e manušenge, hem dikhela pe si reakcija e manušengiri. Pala ko adava Allah tebareke ve teala, otkoga ka mukhel bereketi e manušeske, dikhela pes so sine o čačutno problem. Odoleske mangaja te vakera deka i šerijatsko rukija nane nešto soj nepoznato ko šerijati. Odova i tano but poznato ko šerijati, a šaj tano nepoznato ko manuša. I šerijatsko rukija sostojnela pe taro adava samo čitibaja Kur'ani, Azimušan. Ništo javer taro adava. Osven čitibaja taro Kur'an. Čitinela pes Kur'an, o Allah tebareke ve teala te mukhlja bereketi, mukhela bereketi. So i amenge bitno ko akava prvo klipi amaro te objasnina deka i šerijatsko rukija na čitinela pes samo manušenge, kova soj tane te vakerav, nasvale taro džina, nasvale taro nesave magije, nesave urokija, phare jakha hem slično. Nego i šerijatsko rukija preporačimi tani te čitinel pes hem bašo medicinska bolestija. Manušen so isi len medicinska bolestija, te čitinel pes leske šerijatsko rukija, izinea taro Allah tebareke ve teala adava, te mangla o Allah tebareke ve teala, neli, te nakhel les taro adava nasvalipe. Bitno tano te džana deka adava sostojnela pe taro čitibe Kur'ani Azimušan, kozom situacija hem istražuvanja eke taro rukadžije hem taro učenjakija, iklilo deka gelo te čitinen manušenge te vakerav, kova so sine len razna bolestija, razno nasvalipe, gele te čitinen lenge rukija, ki kraj ka pala ko čitibe šerijatsko rukija, otkoga o manuša gele te keren peske pregledija ko doktora, adava togaš konstatiringe o doktora deka nane lenge više ništo. Sar adava cidingja pe? Dali o rukadžija lelja pe vaste, adava ikalgja le? Na. Adava i tano tari strana e Allaheskiri tebareke ve teala. Sar so vakergja o Allah tebareke ve teala deka o Kur'ani objavingja le amenge sar šifa, sar leko. Tari strana e Allaheskiri tebareke ve teala. Osven o Allah tebareke ve teala nikoj na lečinela javer. O leko i tano ko Allah. O iskušenie tano ko Allah, hem o leko da tano ko Allah. Adaleske o sahabija, pala ko adava so ka ovel len sine savo bilo nasvalipe, ola dovinena sine ko Allah tebareke ve teala. Dovinena sine, čitinena sine Suretul Fatiha, čitinena sine Suretul Bekare, hem čitinena sine odredime kuranska ajetija, kova so lečinena pe sine agjaar, bizo nisave hapija, bizo nisave ilačija. O Allah tebareke ve teala odote mukhlja bereketi. Agjaar i nakratko, inšallah, kova ka ovel amen vakti ka kera tumenge kratka klipija te objasnina sar funkcionirinena te vakerav adala bukja kova soj tane taro sihr, taro urok, taro šerijatska rukija. Akava preporačingje le mange manuša kova so te vakerav, vakergje mange: Omer, trebela te objasninel pe sa podetalno adava, pošto čače amende ko Roma adava na džanela pes, sar ovena, pa nesave slučajevija asavke. Ko prvo akava video, manglem te zapoznajna tumen samo odolea soj tano adava šerijatsko rukija, deka čitinela pes manušenge kova soj tane opsihirime, džinska napadencar, urok nasvale, ama čitinela pes hem manušenge kova so tane medicinska nasvale. Soske o urokija, o sihrija, hem o džinska napadija, ko but slučajevija dokažingja pes deka olendar sar posledica ko telo e manušea ačhavela lenge razna bolestija, o Allah te bareke ve teala neka arakhel amen odolestar. Sarine amen trebela non stop najšukar rukadžije te ova amen korkori amenge, agjaar niso ka irana amen ko Allah te bareke ve teala, ko pokornost ko Allah te bareke ve teala, sekoj amendar tano gjunahčari, šaj o Allah te bareke ve teala te iskušinel amen asavkeja nešto, ama džanen jekh deka o Allah objavingja o Kur'an sar leko sekole nasvalipaske. Sar so vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam ko hadisi, nane jekh bolest kova so o Allah mukhlja, a bašo dova ma te mukhel leko. Baši sekoja bolest isi hem leko ko Allah te bareke ve teala. Akava tano nakratko te zapoznajna tumen samo soj adava šerijatsko rukija, pa inšallah ko naredna te vakerav agjaar ni kratka klipija, ka objasnina tumenge nesave slučajevija so konkretno desinela pes. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.